Кружокъёсы вискын, татын соос 25, вань ӧнерчиос клубе дырто. Выльдон ужъёс татын инвожое кутскизы. Соку лэсьтӥськисьёс укнооссэс, ӧсъёссэс воштӥзы. Нош кылемзэ озьы дунлэмгес усе, асьсэос лэсьтыны тыршо. А ум шуны удмурт гуртын будэм адямилы. Ну, кызьы но озьы ик кыл но уз пыры, а ведь пӧрме. Татын секытэз бумага ласянь, сэре троссэ ныльсэ лэсьтӥське, со тани гончарный двор но. Кин но мынэ кирпич но тырыны, сруб но ӝутыны, пуш но ньылдаськыны, лусъяськыны, хоть ма кин мынэ но, просто валанэз ичигес, ум валаське кызьыгес, со эшшо аналогиос ӧжыт, уг шедё. Сыпысь клубез шаерысь троссэ мукетъёссэ лулчеберет юртъёсты сямен ик «Культура малой Родины» федерал ӵектосъя выльдо. Сыпе висъям коньдон миллион манетлэсь ятыр. Но со уксё ваньмыз ӧвӧл на. Коньдон дальше тоже витиськом ини, просто милям проектмы полностью быдэстымтэ на вал азьланьтыны та ремонтмес, но али всё вроде ваньмыз дась ини. И табере али витиськом ини тани электричествоез, тыл пыртонэз, ведь милям али пока времянка. Матысь нуналъёсы ини бадӟым залазы пуконъёс ваёзы. Воштӥськонъёс бадӟымесь луозы, уг ваты кивалтӥсь. Малпанзы — нимысьтыз нылпиослы инты висъяны, небыт пуконъёсын, сценаен. Вераны кулэ, Сыпысь клуб одӥг пол но рос-прос выльдэмын ӧй вал. Шуныт тырмымтэен борддоръёс но кот возиськизы. Эшшо липет но зоръёслы ӧз чида. Но татын азьвыл но троссэ ас кужыменызы лэсьтыны тыршизы. Командамы милям туж умой. Асьме ужасьёс ведь, соос могли шуыны, вот ум лэсьто но, всё, малы милем со кулэ, тани кудзэ быгатӥськом, ми асьмеос лэсьтӥськом ини асьме ужасьёсын, чисто асьме карманысь коньдонэн уже мынэ ини. Калык вите, калыкез ӧвӧл понна, та дыр пуктэмын милям 20-тӥ толсурозь быдэстыны выль арез пумиталом татын. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».